I must away now, I can no longer tarry. This morning's tempest, I have to cross. Mise an cúigiú glúin anseo. Thóg Seán Gabha an ceárta, tháinig a mhac sin ann Peadar, Peadar Sheáin Gabha, agus tháinig a mhac sin ann, sin é mo dheaide, Máirtín Sheáin Gabha. Agus mise atá faoi láthair ann. Ach bhí fear eile roimhe sin ann ach ní anseo a bhí an ceárta aige. Bhí ceárta aige thoir Cor na Rón áit eicínt ansin. Sin Pádhraic, Pádhraic a bhí air sin, nó Paddy. Chaith sé sin seal i Meiriceá, sílim, nó Stáit Aontaithe blianta roimhe sin. Agus níl 's a'msa an mé an glúin deiridh, tá leaid óg a'm féin agus cailín freisin ach níl 's a'm an bhfuil aon suim acu ann, beidh sin amach anseo. Ní aithne mhaith a'm air, ba cara mór liom é Máirtín Pheadair, yeah, ba cara mór liom é agus rinne sé píosaí móra oibre dhom freisin, i geataí agus rudaí mar bhí mé ag tóigeáil tithe ag an am agus is iomaí áit a chuir mé geata nó rinne sé geata dhom. Socair, ciúin, réchúiseach, an-suáilceach, duine a mbeadh fonn ort bheith ag caint leis agus bheadh duine ort a bheadh fonn ort a bheith ag obair in éineacht leis freisin agus ní chuirfeadh sé aon ghleo as go deo ná tada mar sin, ní chuirfeadh sé, ní dhéarfadh sé leat leag uait é ná ná déan é ná tada mar sin, bhí sé thar cionn ar an gcaoi sin. Seo do na boilg anseo nuair a bhíodh mo dhaid ag obair anseo fadó so ba seo na electric bellows seo. So le an tine a chur ag tosaí chaith tú bheith ag brú aer isteach in íochtar an tine le thosaí amach. So tá siad ag obair fós ach tá siad beagán mall le bheith á úsáid chuile lá agus úsáidim an ceann leictreach sin anois. Ach tá siad in ann an obair céanna a dhéanamh is rinne siad 200 bliain ó shoin. Dá mbeadh siad ag teastáil. Leis ár Players Union Europa bíonn comharsana difriúil i rith an t-am ar fad ach i gcónaí bíonn siad comharsana acadúil ach tháinig an cúrsa gaibhneacht seo suas agus bhí sé rud difriúil agus bhí suim agam agus bhí suim ag cúpla ceann de na lads freisin. Is rud an-difriúil don rugbaí, sin an rud is fearr faoi na cúrsanna a bíonns ag siúl ag Europa. Is seans just casadh as agus rud, smaoineamh faoi rud eile agus mar a dúirt mé, an cuid is mó den am bíonn siad cúrsanna acadúil ach bhí sé seo níos, bhuel, Bhain muid níos mó sásamh as an chúrsa seo ná as cúrsa acadúil. Yeah, buail isteach mar sin é. Buail síos anois é, go mbeidh tú ag iarraidh, níl tú ag iarraidh go mbeidh líne, croch síos, croch suas do lámh mar sin Rónán, agus buail síos gan, yeah. No, buail, yeah, yeah. Foghlaim muid a lán rud i rith an chúrsa. Ba bhreá liom teacht amach ar ais chun píosa eile a dhéanamh. Mar a dúirt mé, tá an-suim a'm san adhmadóireacht agus obair, an obair le mo lámh agus bhí sé just deas teacht amach agus rud a chruthú as tada agus you know foghlaim muid a lán rud faoi an na bhealach, na bhealach a úsáideann Peadar. An-mhaith. An-mhaith. Cailleadh breis ar Rónán. Tá mé saor seo. Yep. Iontach. Is é sin. Bhuel, ní raibh muid sách mór é. Ba cheart dúinn é a chasadh timpeall mór ach seo ceart. Yep. Iontach uilig. Sound. Is anoir go dtí Máirtín Pheadair a thagann leis le dhá asal a bhíodh againn le craobh a chur orthu freisin agus dhéanadh é sin chuile earrach agus bhí sé thar cionn ag plé leo. Ní raibh sé cantalach cosúil le gaibhne eile bheidís ina cur dhóibh go minic ach mar a bhí sé an-réidh agus ní bheadh sé i bhfad dhá dhéanamh chor ar bith. cosúil go bhfuil sé sin athraithe anois ó mo thaobhsa de, táimse ag déanamh níos mó obair cineál obair le tí nua, le cosúil le staighre deas a chur isteach i dteach nó píosa troscán a dhéanamh nó iarann le tine, companion sets nó rudaí mar sin. Tá sé ag athrú de réir a chéile. Siod casúr aeir nó pneumatic power hammer. So, in áit a bheith ag úsáid an casúr ar an oinniún, déanann sé seo rudaí i bhfad níos éasca agus níos níos sciobthaí an jab a dhéanamh. So, spáinfidh mé anois é seo. Sin na scileanna céanna atá ag teastáil le an rud a dhéanamh inniu agus rud a bhí le déanamh cúpla céad bliain ó shin. Níl aon difríocht sa scil, sin an scil céanna atá ag teastáil i gcónaí. Agus tá, b'fhéidir go bhfuil cúpla uirlis difríocht ann ach ní athraíonn na teicnící riamh, is é sin an rud céanna i gcónaí é. Tá 'fhios a'm dá mbeadh Máirtín Pheadair beo anois, bheadh sé an-tógtha leis an rud atá ar siúl anseo. Agus bheadh sé an-sásta go bhfuil an áit coinnithe ag imeacht agus ag déanamh go maith agus tá mé cinnte go mbeadh sé an-ríméadach as ar fad. Into the arms I.